Мин аатым Сеня Ньургун, Дьокуускай куорат 12 сэмэрдэ Ахтыы оскуолатын бэһис букваан үөрэҕинэн истэбин. Дакылаатым темата чэриктэги үнэ баҕа батастарын үөрэтии. Мин сылым чэриктэги үнэ баҕа батастарын тэҥнээн көрүү. Баҕа батаһы көрүҥнэрин тэҥнээн көрүү. Хатыла баҕа батаһы ырыс ученистый. Үнэх сирдэрин сиктээх сир. Хайдах үнэлэрин бэлэхтэһэн тарыныылаһарын саха сиригэр киэҥник тарҕаммыт. Насыбаабыта, ырыс гладкий, өлөр сирдэрин куталаах сир, хайдах үнэвэрин кэккэлэһэн, тараныыларын сэдэх үнээйи Саха сирин көрүү кинигэтигэр киирбит иккис категория харыстаабатахпытына сүтэр кутталлаах. Сэбирдэхтэрин тэҥнээн көрүү, сэбирдэхтэрин маарыннаһыылара, сэбирдэхтэрэ уһун, синньигэс, батаскы маарынныыллар. Сэбирдэхтэрин тымырдара кэккэлиийэ, воска буруһуөннээхтэр. Сэбирдэхтэрин уратылара дасы баҕабыта сэбирдэҕэ ордук уһун, ордук кэтит, уһун туһун 6 сантиметр, кэтитэ 3-4 сантиметр. Хатылаа баҕабытаһын сэбирдэҕэ арый кылгас, синньигэс, уһуна 6-10 сантиметр, кэтитэ 2 сантиметр. Дасы баҕабытаһын сэбирдэҕин төһөдө кытархай, астарын тэбинээн куруук хатылаа баҕабытаһа Сиэмэтин тэҥинэн кыһыл, хатылаан баҕабытаһа. Тахса баҕабытаһа. Литератураттан тоҕо маннык ааттаммыттарый бэйиэм, хатылаан баҕабытаһын аата сибэккитин оҥоһуутуттан кытта сибээстээх, сибэккитин улахан эминньэҕин көрүүтэ кэрдиистээх. Дахсы баҕабытаһа аата сэбирдэҕэ оҥоһуутун кытта сибээстээх, сэбирдэҕин тымыра бөттөгөҕө суох, бөттөгөҕө. Чэриктэйгэ баҕабытаһын үһүс көрүҥүн булуу, сэбирдэҕэ уһун, синньигэс, уһуна 160 сантиметр, кэлитэ 9 миллиметр. Чөмөхтөһөн үүммүттэр, сэбирдэҕэ хаһыҥа күөх, кытаанах, дыргыл сыттаах, үүммүт сирэ сиктээх, уу ылар сирэ көрбүт сирбит кытыл уулусса аннынан. Саҥа баҕабытаһан үс сыл кэтээн көһү, Өкүтэй дьон тохсус күһүн көрбүппүт, сүөһүлэр үнтү тэпсэн кэбиспиттэр этэ, ол иһин мин эһээм көрүөптэ. Эһиги иккитин сүбэ сыллаахха баран көрбүппүт үчүгэйдик турары сибэккилээбэтэх этэ. Быйыл иккитин сүбүстүгү сыллаахха баран көрбүппүт эмиэ сибэккилээбэтэх этэ. Үүнүүтэ мөлтөх соҕуһа былырыыҥҥы кураан дьайбыт. Аҕабыт аһын туһатын кинигэлэртэн, интернеттэн билсистэ, көрдүүгэ туттуллар, медицинаҕа туһалаах сибэккитэ ириҥэни ыраастыырга, сиһиргэһэ тиис ыарыытыгар сиир хомуннарга, хотоҕутарга сиэмэтэ утутар эмп быһыытынан тутталлар. Промышленноска тутталлар. Косметологияҕа, парфюмерияҕа, кондитерскай промышленноска. Түмүк. Сайын походтарга сылдьан чэриктэйгэ аттыгар баҕабытаһа икки буолбатах үс куһуҥҥа үүнэр бэйиэм. Хатыла баҕабытаһа ырыс чичилистий, Дахсы баҕабытаһа ырыс гладкий уонна ырыс мичилитний. Баҕабытаһа кырбааһыйа Үүнээйилэрин астарын, сиэмэлэрин хомуйан, бэйэксэ оҥорбутум, мөкүтэбитим, маҥан баҕабытаһа хааскыта түһэрбитим уонна оҕолорго аналлаах кинигэ оҥорбутум. Баһыыба истибиттигэ.